أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير يا أيها الذين آمنوا إذا ناجيتم الرسول فقدموا بين يدي نجواكم صدقة ذلك خير لكم وأطهر وإن لم تجدوا فإن الله غفور رحيم أأشفقتم أن تقدموا بين يدي نجواكم صدقات فإن لم تفعلوا وتاب الله عليكم فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الله ورسوله والله خبير بما تعملون. Sadaqallahul Azim. Pembahasan kita masih surah Al-Mujadilah atau surah Al-Mujadalah. Pada ayat ini Allah menyatakan ya ayyuhalladzina amanu idza qila lakum tafassahu bil majalis fafsahu yafsahillahu lakum. Jadi di sini Allah menceritakan tentang hendaklah kita itu berlapang-lapang di dalam majelis. Nah, asbabun nuzulnya, sebab turunnya ayat ini dikatakan Muqatil qala, dari Muqatil berkata, kana Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yukrimu ahla badrin minal muhajirin wal ansar. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam memuliakan atau menghormati kepada ahli Badar, artinya orang-orang yang ikut di dalam perang Badar, minal muhajirin wal ansar, dari kalangan orang muhajirin dan orang-orang ansar. Waja'a nasun min ahli badrin fihim, jadi waktu itu datanglah manusia atau orang-orang daripada ahlu Badar, fihim, di antara nang datang di situ seperti Sabit bin Qais. Nah, Sabit bin Qais. Wa qad subiqu ilal majlis, orang-orang ini telah mendahului Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qamu, kanang terlambat datang ahlu Badar ini berdiri hendak mencari tempat nih di mana nang kira-kira kawa duduk, nah gitu. Jadi pendirian nunggu aja. Nah ternyata pada waktu itu orang pada kadang memberikan tempat. Fasyaqqa dzalika 'alan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi Nabi ini merasa keberatan melihat ada sahabat datang min ahli Badar diri aja, cuma kada dapat tempat. Nah, tadi kayak apa Nabi mengatasinya? Faqala liman hawlahu, lalu Nabi berkata kepada orang yang di sekitarnya, min ghairi ahli badrin, yaitu nang bukan ahli Badar, artinya nang orang mendahulu sudah ke majlis Nabi. Cuma nang orang ini kada seolah-olah kada memberikan tempat, baik. Maksud Nabi ini maunya tuh nah ada nang datang ayah bergeser berapat gitu, nah kasih ke tempat, kasih kesempatan buat yang lain juga untuk kita berlapang-lapang bisa duduk bersama dalam majelis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu karena melihat dengan demikian, faqala liman haulahu, maka berkatalah Nabi kepada orang yang di sekitarnya, min ghairi ahli badrin, dan dimaksud di sekitarnya itu nang orang bukan daripada ahlu Badar. Jadi ujar Nabi, kum ya fulan, berdirilah kamu wahai fulan.
berdirilah kamu wahai fulan. Bi'adadil waqifina min ahlil badar, sejumlah orang-orang nang menunggui tadi, nang berdirian tadi. Jadi disuruh Nabi untuk berdiri nang berdirian. Maksudnya kan dengan berdiri itu, bilanya berdiri bersama itu, maka barisan itu akan ketahuan mana nang kosong. Nah jadi dengan berdiri demikian lalu kita ibaratnya lalu para sahabat itu bisa berduduk dengan rapat. Kalau seandainya kada disuruh berdiri, Pak memang ngalih mencari tempat itu. Nah, malah mencari tempat. Kadang-kadang ya di antara jamaah ini ada juga yang menggonolakan silaannya, ya Allah. Nah, jadi ya kita tuh sedikit sorangan, sedikit sorang lah. Duduk nang kayak apa biar bisa cukup duduk untuk bermajlis dalam majlis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi Nabi kum ya fulan bi'adadil waqifina min ahlil badar. Jadi suruh kamu berdiri wahai fulan, kamu berdiri wahai fulan. Sejumlah ahlu badar nang datang, misalnya 10 disuruh Nabi berdiri. Nah itu. Nah limbah berdirian fasaqqa zalika ala man uqima min misihi, lalu merasa berat orang nang didirikan nih. Merasa berat orang nang didirikan nih. Karena memberikan seolah-olah kan ini memberikan kesempatan kepada orang nang berdiri biar bisa duduk bersama. Cuma ketika diperintahkan oleh Nabi, mereka wasyaqqa zalika ala man uqima min majlisihi, maka merasa beratlah atas orang yang didirikan dari majelisnya. Nah itu. Ya mungkin sidin merasa berat sudah nyaman-nyaman duduk. Mungkin jangan bahasa kita Pak. Ini sudah datang terlambat, maunya hendak juga duduk di sini. Nah itu. Cuma kan dalam Islam itu bukan nangka itu. Keterlambatan seseorang itu masing-masing punya alasan. Mungkin karena jauh tempatnya, mungkin karena ada kesibukan dan lain sebagainya. Lalu disuruh oleh Nabi berdirian. Nah berdiri di sini, lalu karena duduk bersama, akhirnya nang tadinya kelihatan kada cukup, majelis itu lalu jadi cukup. Nang kelihatan kada muat, lalu muat. Cuma nang disuruh berdiri ini Pak merasa keberatan. Wa ta'anal munafiqin fi zalika. Jadi waqalu telah mencela orang-orang munafik pada yang demikian itu. Jadi orang munafik seolah-olah ini mencela dengan perbuatan demikian. Waqalu ma'adila ma'ahaulai. Jadi katakan seolah-olah itu Nabi itu kada adil. Berbuat demikian bersama orang-orang itu, kaumun yang mana sekelompok kaum yang diambil, mereka itu diambil tempat duduk mereka, atau mereka itu kaumun akhazu majalisahum, kaum ini mengambil majlis mereka atau tempat duduk mereka, wa ahabbul qurba minhu, dan mereka menginginkan duduk dekat dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa aqamahum ajlasa man abata'a, lalu orang yang sudah duduk itu disuruh berdiri dan menyuruh duduk orang yang terlambat daripadanya. Nah gara-gara ucapan orang munafik demikian, nah memadahkan Nabi itu kada adil, Nabi itu kada bijak, seolah-olah Nabi ini kayak apa orang sudah nyaman-nyaman duduk disuruh berdiri, limbah itu pulang disuruh duduk bersama. Sebenarnya kada mau ambil tempat orang kada, cuma Nabi itu maunya Nabi ini biar kita itu dalam satu majelis, biar sahabat itu dalam satu majelis saling istilahnya itu memberikan kesempatan, memberikan keluasan, memberikan kemudahan agar bisa duduk bersama di majelis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jangan saling hendak untuk menguasai di daerah tempat duduk itu, berilah kesempatan yang lain. Nah gara-gara kaum munafik ini mencela daripada perbuatan Nabi, seolah-olah Nabi ini kada sehat di dalam berpikirnya, maksudnya kada benar, kada adil, kada bijak. Maka turunlah ayat Allah, fa anzalallahu ta'ala, maka Allah menurunkan ayat, ya ayyuhalladzina amanu idza qila lakum tafassahu fil majalis fafsahu yafsahillahu lakum. Jadi ujar Allah, wahai orang-orang yang beriman, wahai orang-orang yang beriman, wahai orang yang merasa dirinya beriman kepada Allah,
ya man saddaqtumullaha wa rasulahu wa tahallaitum bil iman allazi huwa zinatul insan. Wahai orang-orang yang merasa kalian beriman dengan Allah, percaya dengan Allah, percaya dengan Rasul, dan kalian berhias dengan iman yang mana itu merupakan adalah perhiasannya manusia. Nah, merasa beriman dan Nabi namuju beriman dengan Allah dan Rasul. Tentunya kalau orang beriman dengan Allah dan Rasul, ujian Nabi berdiri ya, kada usah komplain gitu. Nah, cuma orang munafik ini modelnya tuh ya hebatnya tuh sedikit bepandir, nah kada bagus, mencela perbuatan Nabi. Ini kada adil Nabi ini, orang nang terlambat disuruh juga duduk di situ, sementara nang sudah dapat duduk disuruh berdiri. Maksud berdiri ini berdiri bersama, karena duduk bersama, bukan mengambil tempat duduk, kada melapangkan tempat duduk. Nah itu kan kalau mengambil baru kada adil. Ayo kamu berdiri pulang, silakan duduk di sini, pian bijauh ke sana. Nah itu nak kada adil. Tapi disuruh berdiri ini, nang tadinya kada muat biar muat, nang tadinya barisan tuh ibaratnya tuh ini sebenarnya muat aja nih orang bahasa 10, tapi karena disuruh berdiri mungkin bisa muat jadi 13 gitu. Nah itu tujuannya untuk saling lapang melapangkan lah antara satu dan lainnya. Nah jadi Nabi Allah Ta'ala, hai orang-orang yang beriman, idza qila lakum, apabila diperintahkan kepada kalian. Nah ini kalau buju-buju beriman, bila Nabi itu sudah merintahkan idza qila lakum tafassahu fil majalis, jadi hendaklah ujar Nabi idza qila lakum tawassau fil majalis, berlapang-lapanglah di dalam sebuah majelis. Nah jadi kita nangka itu adabnya bila kita nih ke majelis, ya artinya ini kan bukan nang hendak berdahuluan, berikan kesempatan kepada orang lain. Ini seolah-olah kalau sudah ke majelis, ayo tutup aja itu, sudah nang lain di luar aja. Ya pun masih muat, berilah kesempatan kepada nang lain. Nang lain itu hendak juga mungkin parak dengan Rasulullah, nang lain itu hendak juga melihat dengan Rasulullah, nang lain itu hendak juga mendengar suara langsung daripada Rasulullah. Nah jadi munang majelis itu cukup aja, ayo kita berlapang-lapang sedikit seorang gitu. Nah jangan hendak soronganan. Memang kebanyakan orang gitu, kalau pola mau nyandak sorongan aja nyaman gitu. Nah kayak kita juga tuh sembahyang di raudah kan bahari itu lagi kada peraturan gitu, kalau lagi kada ada surat tasreh, surat nang di orang tuh nih kalian bisa masuk ke raudah. Nah bahari itu gitu, mungkin itu melihat kebijaksanaan daripada orang Arab. Artinya kadang-kadang jamaah ini ada nang hendak inya aja seronganan, sembahyang di raudah, oh maka ada pindah-pindah, bilang petengah jam, berjam-jam orang berdiri di belakang sidin, ada ampe-ampe sembahyang aja. Nah ini kan tuh kada bujur naranya. Ayo kita berlapang-lapang sedikit seorang, sembahyang nang 10 menit atau 5 menit, ganti beri orang lain. Jangan hendak pian aja sembahyang di situ, kan itu kalau Pak. Kan itu makanya seming di rodah rapat, ayo kita sedikit seorang sudah hai. Nah karena tempatnya sedikit, nang menginginkan nang banyak. Jangan sampai karena tempat sedikit, wah ini tempat nang paling hebat, ini tempat nang paling mulia, kita hendak menguasainya, kita nang berambisi, bernafsu mana hendak di sana. Itu sebuah kezaliman nang kada benar. Kan zalim kalau. Kan itu. Ya kadang-kadang orang kita puas, aku bawa umrah kamu di sini, nah sembahyang hajat, sembahyang tasbih, sembahyang tobat, sembahyang ini di raudah, alhamdulillah puas aku. Pian puas nang lain tuh karena pian berikan kesempatan. Nah sebenarnya nang dianjurkan tuh, nang penting ujar Nabi itu ya ujar Nabi lah, atau mungkin para ulama tuh menyatakan nang namanya raudatun min riyadil jannah, kebun daripada kebun surga. Memang ada ulama yang menyatakan, ulun pernah mengikuti waktu itu, pernah mengikuti bedah kitab di Madinah, menyatakan ketika ditakon ya Syekh, nang kayak pakai raudah ini, ujar sidin waktu itulah ujar sidin. Salah satu tanah sorga nang dipindahkan ke dunia itu raudah. Maka barang siapa yang pernah sholat di sana, pernah sujud di sana, pernah berdoa di sana, insya Allah itulah mudah-mudahan kena nang kau menyampaikan sidin juga ke sorga. Nah lalu makanya dari itu kita jangan hendak kita aja, nah gitu orang kita ASEAN ini
Lalu hendak kita aja berzikir aja diam aja. Ini di belakang nih berempat berlima menungguin ada untuk ada berdiri-diri. Jadi yang dimaksud itu yang penting kita berdoa di sana, bermunajat di sana, sembahyang mungkin 2 rakaat, 4 rakaat di sana. Lima tentu sudah persilahkan orang lain untuk juga bisa sholat di sana. Jangan hendak kita aja. Kan rodah itu bukan untuk kita aja, untuk orang semua. Nah itu dalam majelis, jangan nih belalanjan ke majelis, limba itu pasang sajadah, nang lain kada boleh lagi duduk di sampingnya. Nah itu kada bujur itu baik. Nah itu kada bujur. Jadi jar Nabi Allah Ta'ala mengatakan, idza qila lakum tafassahu fil majalis fafsahu yafsahillahu lakum. Idza qala lakum ahadun, bila salah seorang, bila dikatakan kepada kalian oleh seseorang, tawassa'u fil majalis, hendaklah kalian berlapang-lapang di dalam majlis. Soalnya nang datang ini banyak. Ayo kita berapat duduk. Ayo berapat duduk. Karena kebetulan banyak yang memerlukan tempat itu. Walaupun kecil, ya jurang tuh nang besar sedikit seorang lah. Sawaun akana majlisul rasul, baik itu majlisnya majlis rasul atau dengan majlis yang lain dari majlis-majlis. Fatawassahu wafsahulah, hendaklah kita berlapang-lapang dan hendaklah kita bermudah-mudah di dalam majlis itu. Hanang kayak itu pang dianjurkannya. Kayak itu juga dalam hidup bermasyarakat. Nah gitu. Jangan kita aja hendak lapang. Mudah-mudahan jiran kita umpat lapang. Mudah-mudahan orang di sekitar kita pun kita bisa memberikan kelapangan. Karena ujar Allah Ta'ala menyatakan, siapa yang memberikan kelapangan, kemudahan kepada orang lain, yafsahillahu lakum, niscaya Allah lapangkan baginya. Apa yang Allah lapangkan? Karena Allah lapangkan di dalam rahmatnya, Allah lapangkan untuk mendapatkan surganya. Qala Mujahid, kanu yatanafasuna fi majlisin Nabi sallallahu alaihi wasallam, mereka berlomba-lomba untuk datang ke majlis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fa umiru, maka mereka diperintahkan, ayyab sahaba'duhum li ba'din, hendaklah berlapang-lapang antara satu dengan yang lainnya. Nah, Al-Khazin juga menyatakan, amarallahul mu'minin bitawadu'i, Allah memerintahkan kepada orang beriman itu hendaklah tawadu dan saling berlapang-lapang di dalam majlis. Diman aradal julus indan Nabi sallallahu alaihi wasallam, baginda orang hendak juga duduk bermajlis bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam, liyatasawan nas bil akhzi min hazzihi min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, agar manusia ini sama-sama mendapatkan bagian daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seberatan orang ingin bermajlis dengan Nabi, ingin melihat dengan Nabi, ingin mendengarkan suara, ayo kita sedikit seorang. Nah gitu maksudnya. Jangan hendak sorongan aja. Nah ini pang baik. Ini nang hendak sorongan aja, nang alih benar ini. Liman aradal julus inda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam hadis Nabi dikatakan, la yakumanna ahadukum rajulan min majlisi summa yajlisu fihi walakin tawassa'u wa tafassahu yafsahillahu lakum. Nabi, janganlah salah seorang kalian menyuruh orang lain berdiri daripada tempat duduknya. Dimba sidin berdiri, sidin nang mendudukinya. Nah itu nang kada boleh. Orang disuruh berdiri. Nah, tapi yang di kios anu aja. Karena tahu juga, dimba sidin pindah harus sidin nang duduk di sana. Nah ini kada bagus benar ini. Orang disuruh berdiri, nah itu. Jakanya ibadah di pemerintahan tuh baik ditugaskan keluar ya. Ditugaskan ke lain, sakanya kedudukan sidin orang nang mendudukinya. Nah, itunya macam-macam pelah siasat manusia. Nah itu nang kada boleh, itu mengambil tempat kedudukan orang. Tapi kalau kita sama-sama duduk, nah itu bagus. Ayo berdiri pian berdiri. Nah sudah berikan ya. Silakan duduk sama-sama. Nah itu pas. Nang kada boleh itu pian berdiri, sianu duduk, pian keluar. Nah itu nang kada boleh. Itu mungkin kalau kita gambarkan dalam sebuah kehidupan, banyak benar itu terjadi nang kayak itu. Nah itu. Orang kadang-kadang hendak monopoli, hendak menguasai. Nah itu nang kada boleh. Jakanya ibarat jabatan tuh Pak Aino, sidin nak menguasainya, sidin ininya
menantunya sidin jua, cucunya sidin jua, nah itu. Nah itu kada boleh ya kalau jangan kayak satu jakanya ibarat dalam sebuah seberatan tebang sidin seberatan kada boleh orang lain. Nah itu. Walaupun orang lain itu punya hak yo di sana. Nah itu jangan kita demikian. Nah makanya jangan Nabi tadi bila kita disuruh nih berdiri ijabna la yakumanna janganlah sekali-kali ahadukum salah seorang menyuruh orang lain rajulan min majlisihi berdiri daripada tempat duduknya summa yajlisu fihi kemudian ia menduduki tempat duduknya itu paham ya kalau pintu itu banyak mungkin dalam istilah jabatan dalam istilah pemerintahan walakin tawassa'u ujar Nabi wa tafassahu kita harus berlapang-lapang harus lapang hati memudahkan orang lain memberikan kesempatan kepada orang lain yapsahillahu lakum Allah lapangkan jua inya makanya jangan takutan melapangkan orang tuh baik seorang dilapangkan Tuhan nah itu bila kita nih memudahkan urusan orang lain urusan kita dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala Allah tuh selalu menolong seorang hamba selama hamba tuh katuju menolong orang lain. Jadi pemahaman mafhum mukhalafahnya atau pemahaman sebaliknya, bila kita nih mempersulit orang lain di hati japian, urusan kita pun dipersulit oleh Allah Subhanahu wa taala. Barang siapa yang bertanam kemudahan, dia akan memetik kemudahan. Barang siapa yang bertanam kebaikan, dia akan memetik kebaikan. Barang siapa yang bertanam kesusahan, dia akan panen kesusahannya. Nah, itu aja kan. Jadi kita ini hendaklah saling melapangkan antara satu dengan nang lainnya. Niscaya Allah lapangkan. Apa nang Allah lapangkan kena? Rezekinya. Karena memudahkan orang lain, lapang jua rezekinya, tempatnya. Allah lapangkan juga tempatnya, kuburnya. Itu banyak baik. Surganya. Nah, wa'lam annal ayah bahwasanya ayat ini menunjukkan atas ala anna kullaman wassa'a ala ibadillah barang siapa nang melapangkan atas hamba-hamba Allah akan abwabal khair warrahah melapangkan dalam kebaikan melapangkan dalam semuanya lah selain lain sebagainya niscaya wassa'allahu alaihi khairatid dunya wal akhirah niscaya Allah itu akan melapangkan baginya dunianya dan akhiratnya. Kita nih kadang kau banyak buat barang melapangkan orang, memudahkan orang baik. Ada kan hadis itu nah hadis Nabi itu nah. Jadi ujar Nabi maknanya kadang ingat hadis itu sahih baik. Jadi ujar Nabi menyatakan ada seseorang berlapang-lapang dalam surga, bernikmat-nikmat dalam surga, berbaring-baring dalam surga. Sekalinya apa amalannya sidin tuh? Katujuh melapangkan orang lain tuh aja. Ini pai melapangkan orang lain ini orang nama memiliki hati nang berasih. Mungkin ini nak kada berasih pindah harapan. Jadi apa nang lapangkan sidin? Melihat ada pohon tumbang di jalan. Jadi sidin wallahi demi Allah saya singkirkan pohon ini biar memudahkan orang nang lewat. Akhirnya nang hendak ke pasar nyaman, nang hendak mengajar nyaman, nang hendak ke majelis nyaman, nang hendak sembahyang nyaman. Akhirnya lalu lintas jalan ini normal nyaman. Itu aja lah gawian sidin, itu aja. Gara-gara itu berapa orang nang dilapangkan sidin hari-hari nang lewat nang lewat hari-hari nang ke majlis nang hendak sembahyang nang hendak ada keperluan hendak berobat hendak bekerja mencari kerja dan lain sebagainya hari-hari ini barakat sidin nang melapangkan jalan ini kada jariah lan itu pian melapangkan ya iya jalun makanya kita tuh kalau jalan tuh mulus jangan diandaki polisi tidur. Ini jar nyamannya pemerintah sudah melapangkan jalan mulus diandaki polisi tidur ada nang 2 tantang 3 tantang ulung pernah hendak tulak bebacaan rasanya ya
Siang kan sakanya ada orang-orang mesin tabalik dia jualan sidin toh karena ketinggian polisi tidurnya. Nah, kada menyumpah lah orang baik. Belum nang mobil orang tinggi sedikit dia. Sidin kada kono ke mobil. Oh, kurang kerbuk senang nanti sidin. Di hati japian dikubur kena bian susah jua sidin toh. Orang kada usah menyumpahi gen pian susah orang tuh kena kada usah perlu disumpahi nang kakak itu toh. Maginya mau disumpahi. Saya mau nyumpahi belasar ya gitu Pak. Padahal pemerintah itu sudah bagus nah. Jalanin aja pemerintah nah, lorong sini nah nyaman lapangannya. Kenapa kita harus mempersusah lorong? Duit kada kita jua nang menyumbang pasirnya, apa kada kita jua? Kenapa kita mempersulit orang lain? Biar kalau pernah dipersusah, ada hadis Nabi Sahih. Siapa nang masa inya memiliki jabatan, mempersulit umat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Apa ujar Nabi? Allahumma shkuk alaih, susahkan inya ya Allah. Ya tipe dikubur ya, nauzubillah. Itu. Jadi kita nih lapangkan aja. Tapi dia aja ada nama ngebot. Nama ngebot tuh saya kung berdua aja. Aku sul gerakui sama itu juga. Umpat juga ada lapang. Ayo nang mengobot tuh di kiau ditagur. Punya kawapian di sini jangan laju-laju. Komentar juga kanakan. Nah ditagur. Wajar aja Pak. Ini karena jalan sudah mulus dipersulit. Kadang-kadang banyak kayak Pak ya Allah. Bagusnya sudah orang maulahkan tuh nah kita nak mempersulit orang lain. Nah itu sebenarnya tiada lain karena kedengkian di hati kita. Hati-hati itu. Kadang senang melihat orang nyaman itu dengki. Iyyakum wal hasad ujar Nabi. Jauhilah oleh kalian daripada kedengkian. Fa innal hasada hasad yakulul hasanat. Sesungguhnya kedengkian itu memakan kebaikan-kebaikan kama takulun narul hatab au kama qala sallallahu alaihi wasallam, sebagaimana api memakan kayu bakar. Nah kayak apa kayu bakar? Mun api memakan kayu basah masih ada harangnya Pak. Mun api memakan kayu bakar nang karing nih toh kada baharang lagi jadi habu. Artinya apa? Kebaikan-kebaikan kita akan musnah karena dengan kedengkian itu. Dengki itu bukan sifatnya orang beriman. Itu. Cuma nang narannya itu bang sudah pernah. Nah jadi kita jangan lapangkan orang lain. Niscaya Allah akan melapangkan kita. Mun kita tak kau melapangkan orang lain. Subhanallah. Nah dilapangkan ini adalah umat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jangan seorang aja hendak lapang gitu nah. Apalagi mungkin ada hak seorang di sana Pak. Maginya pian. Nang ada hak kita kan ayo kita sedikit seorang. Nah, ibarat barat sama dipikul, ringan sama dijinjing. Kan bagusnya bahasa Indonesia kita tuh punya peribahasa. Itu. Yapsahillahu lakum, niscaya Allah lapangkan kalian rezekinya, kemudahannya, kuburnya dan lain sebagainya. Wa idza qilan sujufan suju. Nah, bila disuruh berdirian wa idza qilakum ayyuhal mu'minun in hadu min majlis, ayo berdirian jan Nabi wa qumu liyatawassau li ghairikum, berdirianlah berdiri seberataan. Nah ini. Nah di sini kita taatkan dalam Rasul. Jadi mau disuruh berdiri aja, berdiri tapi mentaati perintah Rasul, ibadah hukumnya. Melapangkan orang lain tuh, iya jangan tadi. Kenapa orang itu sampai bisa berlapang-lapang, bernemat-nemat dalam surga? Gawiannya apa? Melapangkan orang lain. Nah, nang lewatin hari-hari, apa nang lewatin Ma orang bersuku, coba jakannya di situ pian. Kadang-kadang menyingkirkan kayu itu, jalan jadi macet. Itu. Makanya sebenarnya polisi Satlantas nih banyak jasanya. Prip, bisukon kini-kini aja, tangkai panas kini-kini aja, melapangkan jalan orang. Ingat memandang, wah ini Masya Allah, ini umat Rasulullah, nya hendak ke masjid, nya hendak ke sini, lapangkan terus berjamur sidin. Wah ini tugas yang amat sangat mulia.
kada mempersempit umat, insya Allah dilebarkan oleh Allah kuburannya. Kan kita nih baik kada kau banyak berbuat nang kayak apa kita berbuat, ayo lapangkan orang nang kada kau tuh lapangkan. Gitu jo punya masalah. Banyak baik hadis nang kisah melapangkan. Cobalah. Dalam hadis lain dikatakan, ujar Nabi man sarrahu ayyunajjiyallah min kurabi yaumil qiyamah. Siapa nang hendak dilapangkan kena pada hari kiamat. Oh kada gampang-gampang hari kiamat Pak. Hari kiamat ini apa? Mun dikisahkan dalam surah, misalnya dalam surah Al-Zalzalah, idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu asqalaha wa qala al insanu ma laha. Bila sudah hujan Tuhan, Allah goncangkan bumi dengan segoncang-goncangnya. Bumi itu Allah menggoncang segoncang-goncangnya. Kalau gempa bumi nang kita itu biasa aja Pak Ai, dari atas runtuh ke bawah. Kalau sudah kiamat segoncang-goncangnya, bukan dari atas runtuh ke bawah, wa akhrajatil ardu asqalaha, sampai bumi itu mengeluarkan isi perutnya. Wah, bumi mau ke isi perutnya, tambang-tambang nih keluaran, batu bara berhamburan, biji besi berhamburan, intan belian emas perak berhamburan. Mun sudah Tuhan goncang bumi, siapa yang mencarinya lagi? Ayo nang katujuh mata utas apa misalnya intan berlian topu teke karena mun sudah Allah goncang, kada ada berpikir lagi hendak memutikin itu, kada ada nilainya lagi dunia nih. Wa akhrajatil ardu asqalaha, Allah bongkar isi perut bumi itu, kita masuk na mati-mati bebangunan han Pak. Ayo nak mencari pian tuh, nah hendak memutiki batu bara putikin situ jatuhan beiman. Nah kayak hendak memutikin itu. Wa akhrajatil ardu asqalaha wa qala al insanu ma laha. Ujar manusia ada apa. Oh, seberatan kabur, seberatan orang dalam kebingungan. Maka dalam surah Al-Qari'ah, yauma yakunun nasu kal farashil mabsus. Hari itu ujar Allah Ta'ala dengan digoncangkannya bumi, manusia itu bagaikan anai-anai. Anai apa? Maron kah? Nang di lampu tuh Pak, maron kah? Nah ini itu nah, coba lihat itu punya terbang, ke hulu, ke hilir, ke atas, ke bawah, ke kiri, ke kanan, kada ada tujuan lagi terang, bingung. Nah itu tuh kiamat tuh jatuhan tuh. Nah itu belum kena gunung-gunung tirabang, gunung tirabang Pak. Mun gunung tuh tirabang, apalagi bangunan. Makanya manusia berhamburan ke sana kemari, kada tahu arah, kada tahu tujuan. Nah lalu ujar Nabi, man sarrahu ayyunajjiyahu min kurabi yaumil qiyamah. Siapa nang hendak ujar Nabi dilapangkan daripada kesusahan, dari huru hara hari kiamat. Luar biasa. Apa amalannya? Ujar Nabi, fal yunaffis an mu'sir au yadha anhu, lapangkan orang nang kada kau bayar hutang, kalau perlu bebaskan. Ini amalannya. Lapangkan orang nang kada kau bayar hutang. Kayak pian Pak Haji, ini janji pian nah, bulan 10 awal bulan ini nah, masuk dah bulan Oktober, Uma minta maaf, ulun minta ampun, sudah berusaha mengumpulkan, cuma duitnya kau pakai ulun makan sehari-hari, munun tabung ulun kada makan, ulun pulang kada kau bayar hutang lawan pian, pakai mencari juga ya. Misalnya, ayo sudah pian, mudahan Allah memudahkan rezeki pian, bulan depan pulang. Nah ini melapangkan naranya. Kada kau bulan depan pulang, kada kau bulan depan pulang, ayo sudah. Punya kau kita melapangkan orang nah, sidin lapang, seorang lapang, Allah lapangkan kita. Tapi dia sidin itu berdusta apa aja, urusan sidin berdusta. Nah gitu aja kan sudah. Mbak yo, dustainya pian, biar rajanya berdusta, urusan inya lan Allah Ta'ala. Cuma kita istilahnya itu tetap melapangkan. Yang mana mun pin bisi duit ya, mau kami kada sing duitan itu tujuan diharap. Nah iya Bang. Cuma yakin kada ujar Nabi. Nah itu pulang Pak. Yakin kada? Punya kita yakin ayo aja. Kita kada perlu sama gitulah. Ya semalam tuh ada juga. Dulu kita bersedekah nih cari nang paling miskin-miskin.
Tapi pajena nang miskin-miskinna kada nang ini. Nah, urusan inya kada nang itu sedekah. Masanya kada sumbayang itu urusan inya. Kan gitu. Kita kadang-kadang kan ya tadi kadang-kadang terlalu melihat daripada orang lain. Nah penting kita bersedekahnya. Masalah orang sumbayang ada sumbayang itu urusaninya gitu nah. Nah jadi lapangkan ya Nabi lapangkan artinya kada memaksa. Ini kata pian mau kada baik tahun kanan nun hangkut nada di rumah pian. Nah ini kada melapangkan ini menyusahkan orang nih pian nah. Di hati je pian punya mati susah jua aja lapangkan. Itulah ujian orang nang baisi duit. Makanya mun pian kada hendak baduit, kada hendak menjami orang duit, jangan baduit. Hendaklah kada baduit. Itu resikonya baik. Bila resiko orang baduit, bila diinjam orang duit, ya wajar aja itu resiko orang baduit. Bila kita nih baduit ditipu orang, wajar aja itu resiko orang baduit. Kalau hendak kada ditipu orang, jangan Nah, mau hendak nipu orang aja pulang. Nang mau bilang tuh lah. Kan itu. Jadi Tuhan itu mau uji, Pak. Mau uji, bujur pian. Ya Allah, bujur. Kadang-kadang kayak itu nah, sama juga kita pernah mengurus masjid nah. Biasanya rezeki ini pernah lancar aja nih datang. Kenapa 2-3 bulan ini kada lancar lalu kada ada nama nyumbang. Oh sekalinya pengurusnya dapat duit. Jadi jatuhan datang aja sudah rezeki itu datang masjid itu sudah ada duitnya. Cuma atas naran pian sekarang giliran pian menjulung duit itu ke masjid. Wah ini kada bahaya pengguna kayak ini. Nah itulah jadi pengurus. Ini kada orang lain diharap siapa nang menyumbang masjid akan diulahkan rumah di dalam surga. Sidin sorong kada akan menyumbang. Nah, ngaleh ilmu ini dipakai Pak Ai. Ngaleh memakai ilmu itu ngaleh. Ya Allah. Barabai. Orang sampai ke barabai, seorang di Panam sini aja. Itu narannya orang menonton orang masuk. Nonton aja, Pak. Kenapa pian mangkat masuk? Kata pian bayi orang, ini surga. Kenapa yang karena masuk? Aku nonton aja di sini. Nah, jodoh kayak menonton orang masuk. Itu kalau baik. Biasanya lancar. Kenapa beda kada lancar? Usahakannya pengurusnya banyak nang baduit, lagi sedang cair. Nah Tuhan, tuh pakai masjid, cuma diuji Tuhan, jalurnya kapian, nah dapat duit. Nah sekarang pian pulang nama julungnya ke masjid. Gitu kayak apa pemahamannya ya? Itu apa pemahamannya? Jadi punya kadawane jangan jadi panitia. Minta maaf ulun nih bujur tuh. Ya Allah. Ya. Bahaya pang ini haron. Aduh ini kata kawan menjawab kan ini ya cari ya pian itu ulun ini kata kamu ini mau kan tahu aja pian tahu aja ya sebatan mudahan ya Allah kita dapat seorang pemimpin yang bujur-bujur hati masjid gitu nah berhati masjid bujur pakai kesempatan pian ulunnya nak pakai kisah ini takutan juga karena aku dah siap kisahkin lunda kada sebagai kisahkin ya Allah ya Rob. Nah bukan nangka itu Pak Ai nangka itu pengamalannya jujur
Ada tuan guru bertakun, pian tuh aja pernah nyaman jam murah sekolah, nah kayak apa bacaannya? Julun, lu kan bisa amalan, bah pian di pedusta aja. Ada gak bacaannya? Bari-bari pangkawan ya, simpel tukang baca pembacaan dia baik. Julun kan ada, nung menang nyata tuh jangan sumbah yang 5 waktu pang itu jangan ditinggal. Nah itu pang. Ini julun nah pian nah. Bapak-bapak, ibu-ibu, ini air sakti. Bila pian minum, sembuh semua penyakit. Sekalinya nang madakan kada wani minum. Mamna pian tuh. Mun tahun ini nah pacang membawa keselamatan minum nenek. Jakanya kau seorang minumnya seberatan. Ayo be kesempatan yang lain, silakan pindah minum. Kita punya kau pembanyaknya minumnya Pak. Ya kada? Paham lah Pak? Belum mau ibaratkan gitu aja kan? Itu Bang Pak. Ya julun tadi. Masjidnya aturannya dapat sudah. Kenapa pernah kada dapat? Oh, pengurusnya sudah besi rezeki. Kalau hendak bersedekah, kawa pakai masjid. Nah itu. Ya Jun jangan jadi karnet tadi. Gambut. Ya, naikkan ke gambut belum bersasak-sasak. Satu orang lagi satu gambut. Sampai orang ke gambut nang bersasaknya itu sidinnya harus di pala 6 sini aja. Ya Allah, falah. Jangan takutan, baik. Nah itulah. Makanya dia Tuhan, wala nabluwannakum bi syai'im minal khauf. Sungguh kuuji kalian tuh seberatan ya Tuhan. Sedikit rasa ketakutan. Nah, minal amwal, takutan harta habis. Menyumbang takutan harta habis. Kada ada sebutin kitab lagi pai membedakan bila orang menyumbang tuh hartanya miskin. Tidak. Nah itu membedakan siapa? Allah Ta'ala. Percaya kan Allah Ta'ala. Mungkin ada baca Allah Ta'ala siapa lagi pengen percaya. Nah. Umpat Allah selamat pai. Nah, yakin kada? Ya julun, Quran itu pemandiran Allah Ta'ala lawan kita. Wala nabluwannakum bisyai'im minal khawfi wal ju'i wa naqsim minal amwali wal anfusi was samarat. Puji Tuhan, pian netizen. Wabasyiris sabirin, beri kabar gembira nang mau bersabar. Bersabar tuh, nah jangan salah paham pai. Bersabar tuh ayo karena lawan Allah lepaskan dunia demi mengikuti pemandiran Tuhan. Itu sabar naranya. Jangan sabar nang orang kita Banjar. Kayak bapian subuh nih turun nak, insya Allah turun Pak Haji subuh turun ke, berdahulu ku bisa sabar aja sentuhin sabar itu, itu boleh lewat itu narannya. Nah. Pokoknya itu aja amalannya baik, iya, aja cukup sudah Pak Aina. Ini pas selama 5 menit pas sudah waktu istirahat. Itu kan, ini belum tutup pang lagi benar. Wa iza khiran sujuban sujud. Nah, karena insyaallah kita lanjutkan kan di sini. Mudah-mudahan Allah melapangkan hati kita, memudahkan orang lain, membersihkan hati kita daripada segala kotorannya. Amin ya rabbal alamin.